male male oh che palle quando mi sgomma la macchina ok c'era lui guarda la letta no no vai toccata alzata non ce l'hai? cazzo mi chiedate malissimo ok ti andiamo indietro io mi chiedi una gun vero? ok la linkata merda eh no qua se puoi che culo di atterrata in testa vengo mi ha messato mi ha bumpato ce l'ho? madonna ce l'ho che infatti mi fa venire danco mi ha bumpato non ci credo mi è rimasta dietro ah la sfiga tua ce l'ho? open bello veramente bello no no mi ha detto che il dio ok niente ma madonna madonna un tocco di centro non ce la faccio lui non la prende è la messata ca merda torna giù al culo dai vai ah dai ma che cazzo ha fatto vaffangula vai seguo la destra ok l'ho alzata perchè mi ha bumpato ok l'ho alzata perchè mi ha bumpato tua bravo ce l'ho ok stuc sai che pensavo all'inizio l'avesse toccata e deviata sulla traversa vai no sulla traversa quando mai che prendo un oddio è tua no è tua è tua è tua è tua è tua ero a 20 km non la posso toccare è tua io nemmeno io ok adesso sono ful tu vado in mezzo no no si fa rile oh E vabbè. Ma qua la fanculo sta qua. Vado, guarda che un culo te la stavo mettendo. Ok. Toccata. Ma m'ha bampato, ma in quale universo? Non ci credo. Ma m'ha bampato così a caso, ma dai. Vado io? Ma che cuore. Non l'ho presa. No. Ha saltato ma mi ha bampato. Sempre saltava, che cuore. Vai. Vai, bravo. Vado io. Bancata, fate mezzo, ce l'hai? Non ci va, puttana madonna, per il secondo. Eh, puttana troia, io faccio ancora più schifo. Ma che cazzo fai? Questo è mio. Ho fatto due cazzate. Eh, due cazzate. Io pensavo che usciasse allegro, ho detto che la tocco alta così missa. E invece no, io lo tiro da in faccia. devo non però, io l'ho presa in faccia. No. Cazzate! Un bel cazzate! ok vado alla sasha vai non mi chiede il favore dai fa il culo sta palla di me mamma non ci credo la controlla ma sta palla io non ci credo ma la devo finire perché voglio vedere vai vado a destra ovviamente ovviamente finisce te l'appoggio no ho bagnato la pop puttata raga madre no nemmeno ho pusciato questo è un'ottima forma ok sono in marzo ma perché banto non funziona un cazzo vai vai bene io io ok torno indietro arriva non arriva più voglio vai vai il posto l'avevo preso pure dei set ma non l'ho usato non l'ho dovuto usare che forte gran pass gran pass c'è il busto c'è l'altra dov'hai a guarda un po' ragazzi io non ci avevo pensato pensavo me la passasse pensavo dicessi te la passo ne avevo tirato un silora ne ho fatto bene toccavo pure il double Non ho boost, dimmi che è gold Ho un fake Porta Non vado, ce l'hai troppo sopra tu Non ho boost Lasciala Non vado, non ce l'ho troppo sopra Vado, ok Sono in mezzo, vio? Niente, toccate, basta Quello che la fanno Oh Eh, me non ho boost Ok Vado io, mi importa Me l'ha piccata sotto, puoi pushare Eh no, è apposta perché se la tira alta la prendo, se la tira bassa poi non ha più Vabbè, assenze, devo fare questa Sì, sì Ok Dal... Ai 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 C'è un QD, QD? Gigi, Gigi Sempre Nel momento Ma Lassala, lasciala Ah, ti devo lasciare me No, sti canzzi Non mai avevo 60, per l'onesto vado in mezzo, eh io l'ho tirata troppo in faccia, ci sei, vai, ok vado in mezzo, fortina, lascio rimbalzare, vado, rimbalzate di merda, fuori, bravissimo lui, se non importa, non è che brutta, capissimo, allungo, nemmeno io, vado io però, ok, dimmi che mi importa, sì, non mi importa, io sono senza gusto, vabbè tanto devo mettere quel forza in mezzo, la alzo, vado io, 1, 10, vai, solo dallo sto tocco, ah peccato, vado in mezzo di nuovo, peccato, vado dietro, vado io, ci sono, ci sono, vai, ok, c'è l'altro, vado in porta, ok, c'è l'altro, non ce l'ho, ok, c'è l'altro, vado in porta, vado io, ok, vado in porta, vado in porta, vado io, ok, la cazzata apriamo un po' ops no finta vada finta non me ne chiamata un altro coiore non me ne chiamata jesus